Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantirakprakon ia gitalgipa video-ona. Nigimna ripengrang, na·simang title aro thumbnail-o nikimna ma·sibaengenok. Nigimna nang·ko watjawa Tenster 19 nimna title aro thumbnail demo. Nigimna ripengrang, maini gimin watjawa, maini gimin anga ka·ona enga, uako ma·sina sikode na·simang video-ko full watch ka·bo. Video-ko full watch ka·e, full watch ka·ani jamano na·simang angko maiko on·na sika on·bomo. Nigimna ripengrang, ian anga maini gimin ka·ona enga, uan skangoni jokmo, skangoni anga ka·onai donga, maini gimin ka·onai donga. Na·simang chanchinaba donga, nigimna ripengrang ian mingsa gamni gimin anga namnikja aromo, biko namnikja mingsa kamni gimin. Oe, bina na·simang support ka·gipa bang·a, dakchakgipa bang·a. Aro angnaba bian support ka·amo. Iako chanchinaba donga na·simang. Diba angade support ka·oba dal·e ra·jajokmo, dal·e ra·jajok, natna am·engjok. Maini gimin natna am·enga ia na·simang ia gimikkon detail-ko ma·sigen, na·simang haida ia video-ko nikimna, video-ko nina skang comment ka·gonabe, jamano maiko comment ka·na sika, ka·bomo. Full watch ka·iha comment ka·bomo. Unosa ma·sigen name dakemo, maini gimin anga ka·ona enga, nigimna ripengrang ian. Skatangmo, mijarangonin WhatsApp-o napile kajia ka·e dongamo, kajia ong·e donga chinga. Biko anga data data ra·e dongamo, ini gimin anga reply ka·ja, dal·de anga diba man·chakjajok, ka·ona anga man·chakjajok, diba ia video anga dal·de reply ka·atna am·enga. Uni jamano, brother Tenster, na·a maiko on·na sika, on·ode on·bo angko, mamung ong·ja. Angaba nang·na reply ka·aigenmo, reply ka·aigen, nigimna ripengrang. Ian angko habi jabi ku·sikchi chethagijarangchi natamo. Ada Tenster angko ku·sik chethagijachi natamo. Natarangko anga na·simna mesokatgen da·o. Nigimna ripengrang. Maiko agangen ripengrangmo. Dal·batgiparangan, skigiparangan, nike ia maiamo. Chonnik chepe katta aganemo. Chonnik chepe bisongon angko YouTube-o dakchaka aro bisongon angko chonnik chepe aganamo. Chonnik chepani gimin angaba gisik suk ong·jaha ripengrang. Gisik suk ong·ja, indiba na·song ia video-ko niani jamano na·simangba haida biko ka·ona engenma, ma angkon ka·ona engenma. Anga chanchia na·simang angkon ka·ona engen, maina bini asol asol subscriber-rang hachonamo. Iani gimin anga ma·sia na·simang ka·ona engen. Indiba ka·ona ode nangaibo, video-ko bon·e nia jamanomo. Nigimna ripengrang. Ian dal·de mai sal aro mai tarik, April-ni 1 tarik aro mai April Fool mo ripengrang, April Fool. Nigimna April Fool video-sa nigimna ripengrang ka·ona engnabe, gisik sajiknabe. Aro brother Tenster 19, na·aba ka·ona engnabemo, ma·sichakaibo. Nigimna na·a maibakai ka·ona engode, na·a nang·ni bimingko maini gimin minga, iako ma·sina sikode na·a personally WhatsApp-o chat ka·ataibo brother, anga nang·na reply ka·aigen. Nigimna neng·nikgijan reply ka·aigen, indiba ia video-de anga aganna man·gijawa, nigimna na·a ma·sichakaibomo, brother, nigimna ripengrang na·simang chanchinaba donga, nike ka·ona enge ia maengamo, nike ka·ona engja ripengrang, nigimna ian ada Tensterkode anga, Tensterkode adan ra·e dongamo, dada ra·e donga. Iani gimino aganna sika, maini gimin angko anga mamung dos dongjade ingenmo, anga dos dongode ingen angko ingen ma·sia anga. Diba anga dos dongjade maini gimin ingenmo. Iani gimino agantenga inja mamungkoba, nigimna ripengrang. Na·simangba ka·ona engpanabe aro brother, full support, brother Tenster 19, nigimna mitelamo, brother nang·koba, aro ripeng skarangkobamo, April Fool video tarina changja, nigimna ripengrang ma·sichakaibo, April Fool tarina changjaoba, video alamala ong·angaijokmo, tarina changjaoba ong·angaijokmo, nigimna mitelamo, video-ko bon·e niani gimin.